Baret halus di motor bikin ilfeel? Tenang, nggak perlu langsung polos mahal. Pakai Alf Rubbing Compound buat membantu menyamarkan baret halus dan mengembalikan kilap cat kendaraan. Teksturnya halus, mudah diaplikasikan pakai busa pols atau kain microfiber. Supaya lebih hemat, pilih Alf Rubbing Taung Tua Batong karena isinya lebih banyak, bisa dipakai berkali-kali dan nggak cepat habis. Cocok buat yang sering perawatan kendaraan, biar hasil maksimal tapi tetap ekonomis.